Attaartoq Jensi immikkoortuisa arfineq-pingajuat. Atuagaq sorsunnersuup kingulliup nalaani sorsunnerullu kinguninnguani pisimasunik tunngaveqarpoq. Oqaluttuarineqartup annersaa Ammassalimmi eqqaanilu pisimasuutitaavoq ilamerngalu Københavnimi. Atuakkiortuuvoq Villads Villadsen atuffassisuulluni Aapia Abelsen. Kingullermik pingasunngormat atuffassigaama atuarpara ilaatigut Jensi Ikinngunnilu Johannesi saarullittaminnik tisasut assigiinngitsunillu imminnut oqaluullutik. Atuakkiortup kingullermik aamma sammivai piniartut inuunerat. Imatullu kingullermik naggaserpara. Ukiulleraangat ilaanni silarlussuaq avataata qaqarnerinnarsuisa tungaannut aalleraraat. Imannallu nangippoq: Unalu ornigaq kajungernanngilaartoq. Mulusut ilaanni angusimasorsuullutik tikissapput, aniinneqalutik, qungujuilaarlutik, soorlu naalliullutik angalaarsimanngitsut. Qungussataarlutik pisaminnik agguaaleraraat, sumik oqaaseqaratik, erloqiuartarnerminnillu oqaluttuassanatik. Sapiitsorsuullutik nersortariaqaqalutillu imaannaanngitsorsuaq angallavigereerlugu tikissimaleraangamik anorersuarnut malissuarnullu akiuuterujussuarsimanertik eqqartortanngilaat, sunnguamillu pingaarpalaamininnguamik malunnaatiminnguaqassanatik. Nersortariaqarluinnaraangamik manigulluinnassapput, qungujulalluinnarlutik, tunuarsimaniarluinnarlutillu. Silarsuup imarsuullu pissaanersuisa isumaat sanasarsimavaat illup iluaniiginnartunit immikkorluinnaq misigissuseqalersillugit. Nukiimmi sapiissuserlu pigalugit iluaraluaqaat. Killissaqartarpulli. Taamaattumillu ajugaasimarisiuaannagassaasaratik. Tamakku piniartup misillertarnermigut allanit tamanit nalunngilluinnarnerusarpai. Tamannalu pissutigalugu illup iluamiusat nukimminnik pissaaneqarnerminnillu usorsitsaartut tusarnaaleraangamigit qungujularusaaginnarluni tusarnaartarlugit. Maannaasiit piniartut aasaateriarmatik ingallutik inupiluusaarniarunnaarsimapput. Ullullu alianaatsut ilungersuavallaaratik piniarfigileramikkik qasuersaarfiginerulersimallugit ukialerluni silarsuup pissaaneri qaamanermik qamitsinialerpata ilaanni qungujulananngitsorsuarmi pissarsinialuttalerumaaramik. Inuunerammi piniarnerinnaavoq. Unikkunik inuussutissaarutissappput. Nunaata sumiissusiata piniartoq taamaattuartussanngorlugu piumasaqarfigereerpaa. Nunalu qasungataartuni inuuniarfissaanngilaq. Taamaattumik piniartut uninnatillusooq inuunertik atortuartariaqartarpaat. Ukioriarpanaasiit anorersuaq issersuaq tarrup ataani pujorassuup tungaannaanut aallartassapput ullup qaammarnissaminninngua piniarfissaminni naammattoorumallugu. Qaalluarpaluit akornanni sanarfiniartalerumaarput. Aaqqataallatsiaraangata assaat qerrutilerlutik qaqortikkiartuaartarumaarput, allatullu ajornartumik immamut manguinnarlugit aasertariaqalissallutik. Maninnikkiartulernerit peqatigalugit qajaat sermimik puugaluttuinnartalerumaarput, kiisalu qajaaneri ilisarsaarpiarunnaartalerumaarput, sikummanersuarnut ingerlaartunut assigunerulerlutik. Anorersuaq assorlugu angerlarniasaartalerumaarput, tikittalerumaarlutillu qerussorsimaqalutik. Ilaannilu kanersuarmik paatsiveerutiusarsimallutik. Anorersualiunneqartalerumaarput. Qaarnersuit akornanni malissuarnit saninnguatut arsaanneqartalerumaarput. Qaffianertigullu anorersuarmit teqqattagaasarniarlutik. Ilaannikkut akiuuttuaraluarlutik nukitik kusanarnikkuutaarlutik nungukkiartulersut ilisimallugit toqussagaluarunik kingulinnguamik erloqinissaat eqqaamallugu meerannguamik aqqi taagorlugit tikinniasaartalerumaarput. Qaarnersuarnit ulissorneqartalerumaarput aatsillu suppullugu anersaarsinnaasalerumaarlutik. Allaallumi ilaannikkut kinngusimallutik anillakaattarumaarput makeqqittuartarlutilli. Tassa piniartut takornagarinagit naapittuartagaat tupigiunnaarsimangaaramikkillu eqqartussanagit. Maanna qutsasiinngitsuugassaanngillat nuannaarnerilu soqutiginngitsutut tunusiinnagassaanatik. Jensip tamakku nipaalliallannermikkut sarsuatilertorpai. Nammineq piniartunngikkaluarpoq. Naak piniartumik taaneqarumanerusinnaagaluarluni. Misigisartagaalli misillerfigisalersimavai tamannalu pillugu piniartunut immikkut ataqqinnissuseqalersimalluni. Maannalumi eqqarsaammigut nuannaaqatiginngitsoorsinnaanngilai piniarnertik erloqinnginnerullutik ingerlatilersimammassuk. Isumaannarmigullu iluanaarluaqqullugit kissaateqaraluttuinnarpoq. Piniartuulluni inuuneq qanoq ippami taava, Johannes nipaammersorluni oqarpoq. Isumaqarpunga atorfeqarnermit nuannernerungaartoq, Jens akivoq. Uanga taamatut eqqarsarneq ajorpunga, Johannes pilerpoq. Ilaanni eqqaamavara avannaaniikkallarama decembari naalluinnaleraa saamua tikittoq niuffiorsimagiga. Marlorsuarnik angusimavoq. Kiinaa kanersimangaarami meqqulissuartut isikkoqalersimavoq. Taamanikkut assarneq ileqqumisut puuttukasiuvoraasiit. Pujorassuaq ittussuanngorluni nuiapilussuannguussimavoq. Sissami uninngatsiarama qiulluinnareerlunga angerlarpunga, ilukkullu tamaviaarlunga kissangaarlunga imannak: Uangatoruna piniartunngorniaqinanga. Sooq piniartunngorusunngilatit? Jensip alapernaaverluni aperaa. Piniartuulluni inuuneq naalliunnarunarpallaaqaaq. Isumakaluuteqarnarunarpallaaqalunilu. Uangali piniartut pilluarnerpaasorusarpakka uatsinnillu isumakaluuteqannginnerusorusarlugit. Inuunertik namminneq pigaat, taama oqartariaqarpoq. Ullaakkut piumasarluinnartik ornittarpaat. Ilaanni Avasissorsuarmut pisarput silarsuaq aarlerinanngitsorsuutillugu. Silaannarsuarmi kiserluinnarmiillutik allanik tusaaneqannguaratik timmiannguatut qiimatigalutik erinarsorsinnaapput. Sikut ingerlarpalaarninnguinik imminnulluunniit tagiuppalaarninnguinik ingiorteqarlutik. Tamaanga avasiinnarsuarmit ullup ingerlanerani seqernup nunamut saqqiisarlunilu alannguliortarneri tarrilerlunilu qaqqanut eqqissineqateqanngitsunik qinnguisarneri arajutassaanngitsut nakkuttuarsinnaasarpaat eqqarsaatissallu tamalaarpassuit imminerminni pinngortillugit. Taamatuttaaq ukiugaluami kusanartorpassuarnik aamma isigisassaqartarput. Qaqqarsuit apummik qallersimasut qilammut allaaqqissorsuarmut ulloriarisaalersimut naleqqiussimaleraangamik qalipaatit mingooqateqartanngillat. Arsarnerilluunniit unnukkut tamalaarpassuarnik qalipaasersorlutik majuartarfissuartut sangujoraartutut takkuttaleraangamik iimisaanngitsoorfissaasanngillat. Uagut tamakku naluavut inip iluani nikiuitsorsuugatta. Piniartuulluni una anersaakkut piitsuunassasorisaringa ullut tamaasa isigisat assigiiusaannaat inuunerlu taannaannaq ingerlasorisarakku, Johannes nangippoq. Uanga isumaqartarpunga anersaakkut pisuinarnerussasoralugu, Jensi nangaasutut akivoq. Misissuisumut sila ullut tamaasa assigiinneq ajorpoq. Nunatta unissanani ingerlajuartup allanngornerit nasitariuartarpai. Taamaattumik nutaartugassaqartuartarpoq. Takoriassagitit. Taamalu oqarluni kimmut qummut tikkuarpoq. Nerlersuit amerlasoorpassuit viusarsuanngorlutik samanngaannarsuaq timukaalersimapput. Ippassaq takkussimanngillat, maannali nutaartugassiaraavut. Taamaalillutik piniartut nutaartugassaqartuarput. Anersaakkut eqiallaatigisinnaasaminik eqqarsaatissarsiffigisinnaasaminillu. Uagulli ullut tamaasa sullivipput tikillugulu silarsuarput allanngussanngitsoq pullavigisaratsigu tamakku sianiinngilavut. Immaqami taamaappoq, Johannes akunnattuungalluni akivoq, nipangerlunilu tisaqqilerluni. Nipaqaratik tuaviorlutilli tisalertutsiarlutik Johannes aperorpallappoq. Uanga suliassaaruppunga, allamik tisassaqanngilanga. Naamik. Massakkut inerallarpugut, majuarluta erroriarluta pisuttualaarniarallarta, Jensip akivaa. Ikinngutinnerpasissumik imminnut toqqarlutik qiviarput qungujullutillu. Taava sissamut aserput, assatik aaginnaat errortuarartorlugit ineramillu sanilerillutik qummut aallarlutik. Kinguneritsialeraaq angutit inuusuttut marluk atisarissut Jensip toqqanit anipput, timmuinnarlu aallarlutik. Tassa Jensi Johannesilu. Takullugit isikkui assigiinngitsuupput. Jensi angisuulluni amitsuuvoq kiassarissuullunili. Angisuunik tukummaarissunik qillarissunillu iseqarpoq. Oqaluussaqartilluni uummarissumik inussiarnersumillu pissuseqartarpoq. Nipaallisimaalereerlunili sinnattortutut pissuseqarsorinarninngortarpoq. Aliasuppalulerluni oqaluffigissalluguluunniit inniminaateqartutut isikkoqalersinnaasarluni. Amia qaamaqaaq qaartulluni, qernerassunillu torsusuunik qalloqarluni. Kusanartumik qaneqarpoq. Qarlui issulaartut aatsangalaartut maniguuppaluttumik asannippaluttumillu pissusillit kigutaasa qaqortut suli kusassaasersorneruavaat. Nipangerlunili ukisileriaraangami ipumminngalertarpoq aalajaappasissumik taattoqalersarluni. Kiinaata eqissiorneri tarningata nukittussusianik oqaluttuarput. Aalasia oqitsoq kusanartoq tamarmi eqaappasillunilu perorsarsimarpasippoq. Johannesili aapparminit minneruvoq angissutsiminut naleqqutinngitsumik silikululluni. Qaaqqortuvoq uernarpasissunik angisuunik iseqarluni amitsunillu saattunik qalloqarluni. Qania kusanaraluartoq kingutilunnerata takajumilaallisissimavaa. Mikisunik avalassaangasunik siuteqarpoq narsingalaartumillu qingaqarluni. Aalaasia arriippasippoq. Qarluisali saattut ipummingasut aalajappaluttumik isikkoqartippaat. Qungujuttarnera nuannersuuvoq asannippasillunilu. Narsartaq qaqqannguit marluk akornanni ingerlavigisaat qajaasanik paannaanillu naaffigineqarsimavoq sulili inerilluarsimanatik. Inneruulat sukkut tamaana aatsaat takkutillattaalersimapput. Narsartap kiluusaata qorsooqqissup tungaanut ingerlarusaarput arrinngeqalutik oqalliserusaarlutillu. Inuusuit qaqqannguani illugiillutik akiorillutik erinarsoqattaartut isiginngitsutut ippaat, atimikkullu taallutik qaaqquleraangatik aalateriffigalugit uatseertarlugit. Qinngua tikikkamikku ujarannguanut sanilerillutik ingipput, erinarsoqattaartullu tusarnaalerlugit kujalliit appippallapput. Inuusuttutut qiimmaruttorfivut, nukitsigut pissatseruttorfivut, anersaakkut uummaaruttorfivut atorpagut qiimmaqisa. Nipaatsuliorneq alaannarlugu, nikallungalaarneq supiinnarlugu, akornutilaassaq ajaannarlugu ingerlaniaannaqisa. Ata ullut taakkua qaangerpata, utoqqakut ullui nallerpata, sapissaagut taama inuussalluta pequffatsilaassalluta. Timerput qatiggertaqarsimasoq, imullunik kiinaq nungussimasoq, qiserlunneq naalakkiussimasoq ilallugu kitserluta. Timerput qeqattarsimaartitsigu, sapiitsutut kiinaq malartillugu, erinnamik uummapput ammartigu tamaat nipinitsillugu. Inuusuttugut qiimmaruttortugut, inuunermik naapitsiartorpugut, nuannaarneq qiimaneq ornippagut. Nuanni, nuanni, nuanni. Nipaatsiaannartut illuatungaaniittut akerpallappaat. Nunavit siumut sulisussamisut qaaqquaatit suleqqullutit. Atisartaassanut assuaatissanut piareersaaniaqqullutit. Kuunnguit kuuppalaat sissat ittuppalaat tuaversortuarpaatigut ilungersorluta naalliuusarluta siumut nukingissasugut. Ullut nallikkavut sukaruttorfivut qiimanermik atussavagut. Ullut qaangikkavut kukkulaartarfivut sukasaatigisaannarlavut. Nuiarsuit taartut tunoqqullugit seqinersuaq erseraraaq. Nangitittarnerup annilaanganerup pilluarneq tunormioraa. Maani ullussagut sulilaarfissagut qaangiukkasuassammata nukingissavagut. Sukasaassavagut piareersaaniassalluta. Nunavitta ataqqineqaatissarai inuni siumut sulisut. Nunaqarfigisap unganarteqisap inuni kusanaatissarai. Asanerpaasara nalavoq nunaga Portugalluni sinnattunik. Atisartaassanik kusanaatissanik allanut nalliguttussanik. Kinguaariilli pinnguisarsimasaat isumallualutsitseqaat suli ullussani nalliuttussani meeqqani isumalluutigai. Inuusuttuulluni ajunngikkaluassusia, Johannes pilerpoq. Ullut taakku nuanningaaramik qanorluunniit ilioraluaraanni sumiikkaluaraanniluunniit suna tamarmi nuanni kisimi. Utoqqaat isigileraangakkit inuuneri paasineq sapilersarpakka. Soorlu uku erloqissuterpassuarnik Isumakaluuterpassuarnillu napissimasut anigoriarfissaarlutik aniguineraluarnerminniluunniit neriuuttaarlutik uniinnarsimallutik. Illit taamaassorinngilagit? Uanga naluakka, Jensi illariarpoq. Suulli tamarmik allanngorartuupput. Uagullu isiginerinnaasigut taamaassorisagut taamaanngilluarsinnaapput. Ullut taakku nalaat uagut suli naluagut. Pullavigisimalerutigilli paasiartulersinnaalissagunarsivagut. Qanga inuusuttut inuusoqatigiitsiarsimasakka katillutillu immikkorluinnaq inuuneqalersarneri uannut apeqquterujussuanngortarput, Johannes ilungersorpalulerpoq. Aappaqalerlutik qitornaqaleraangamik qanga inuunerinut naleqqiullugit tarraannartut pissuseqalersarput. Aappaqalerneruna quernaqinersoq imaluunniit nikallornaqinersoq. Uanga tamakku eqqarsaatigileraangakkit allatut ittumik paasisaqarsorusarpunga. Sumik? Johannes aperivoq. Naamik, oqaatigineq saperpara uannut ilungersornarpallaaqaaq, Jensi qungujuppoq. Soormi ilungersornaraluaq oqaatiginianngiliuk? Johannes alapernaasaraluttuinnarpoq nangillunilu. Ullut taakku inuunitta ilaatigut pullaviginngitsoornaviannginnatsigit piaartumik piareersarfigisariaqarpagut nalliuppata upalortitaavallaarumanata. Kisiannimi nalusanik oqalliseqarniarneq sianiitsuliornerullunilu qujanaateqarneruvoq. Jensip akivaa: Taamaakkaluarpormi. Taamaattorli eqqumalluni qinertoq nikallorluni sinittumit nerinaateqarneruvoq. Ilumoorputit, Jensi tulluusimaarpasilluni qungujuppoq. Taamaattumik qinerlutit takusorisatit uannut oqaatigigaluarukkit immaqa pisarnittut isumassarsiffigisinnaasagaluarpakka. Takuniakkakkali ilumut taamaattuusimanngimmata isummannut naasupilunnik siaruarterisimassaanga, Jensi utoqqatserpalulerpoq. Uangali alapernaannera nammineq pisuussaaq, Johannes sukakkaluttuinnalerpoq. Aappariinni apeqqut tamanna akissutissisinnaanngisara sumi tamani ujalussimagaluarpara nanisinnaanaguli. Biibilip ajoqersuukkaluarpaanga ujarlersoq nanisinngitsoortussaanngitsoq. Nanisassarali taanna apeqqummut ilunni qamittussaanngitsumut akissutissaq immaqa ilinni nanisassanngorluni toqqoqqissaarsimagaluarpoq. Silarsuarmi nalunartorpassuit imaannaq siunersassaanngitsut piuaannartuupput. Nunarsuup sajunnermiut inuppassuit toqussinnaasarpai, allat inuussutissaqartillugillu inissaqarsinnaaqqullugu. Toqussagaluarumaluunniit toqunera iluaqutaaginnarsinnaavoq, alla uannit nukittunerusussaq iluaqutaanerusussarlu inagiiffissaqalersinnaaqqullugu. Nunarsuarmi inuuneq nalunartumik ingerlasoq soraassanngitsorli taama ingerlajuarpoq. Taamaattumiguna nalunartoq taanna ilinni toqqorsimasoralugu ilungersortunga isumalluartarama tamanna qaqugumulluunniit allani akissutissinnaalerumaarlugu. Uangaaku eqqarsaatissaqarnerulersoriinnartarikka inuuneq pullavigisaat akisussaassusermik misiginermik ilaanngitsoornavianngimmat, Jensip akivaa. Sumut akisussaassusermik? Johannes eqeraluttuinnarpoq. Takuat, Jensi inini aaqqiallallugu eqqissisimarpalunnerulerluni aallartippoq. Inuusukkallartilluta angajoqqaatta illuamiuuvugut suminermik isumakuluutissaqaata, suut tamaasa piareersimasut najoratsigit. Ullulli nuannersut taakku taamaattuaannarsinnaanngillat. Angajoqqaavit utoqqaliartorput, uagullu ineriartorpugut. Pinngortitarsuup nammineq piumaffigaatigut silarsuarmi inuuneq pinngortitaqatitsitut allatut qamitsaaliussagipput. Aalipakkut eqqaaginnakkit utoqqarmut inuunerat uppilerpoq ississaarutilerput. Qanittunnguakkut ississaarutissapput uppissallutillu makiteqqinneqalertorsinnaajunnaarlutik. Qitornarsuili Suulukkut, Annassikkut, Sofiakkut, Mariannakkut eqqariassagitit aatsaat sikkorittulerput. Siunissaat tamarmi taakkununnga qaamasuinnartut nuannersuinnartullu ippoq. Taakkuuku aatsaaginnannguaq inuusuttutut qiimmaruttorfigut isumakuluuteqannguaratik nuaninaarpaluttorsuugaat. Aammali taamaaginnarsinnaanngillat. Aappanissapput. Qinikkatik tatissiullugit silarsuarmut nutaamut anissapput inuuneq nutaaq namminneerlutik pullavigiartorlugu ajortui ajunngitsuilu ikioqatigiillutik akiakajaariartorlugit. Isumalioqqutissaqalissapput. Siullerpaamik periarfissaminnik inilioqqaarallassapput. Oqortumillu eqqissinartumik eqqarsaatigilluakkamillu ineqartariaqarput piarassatik ineriartorluarsinnaaqqullugit. Piaqqiulerunillu isumaga naapertorlugu suli eqqarsaatissaqarnerulissapput. Jensi nakalluni nipangitsiarpoq. Sumik eqqarsaatissaqarnerulissappat? Johannesip aperivaa. Suna pillugu inuunermik ikkussuinerminnik, Jensi masseqqilluni akivoq nangillunilu. Silarsuarmi inuunermik ikkussuineq oqaannarlanga nangitsiniarneq imaannaanngitsorsuussaaq. Meeqqat qanoq ittuullutik ineriartulernissaat inerinnissaallu eqqarsaatissappilorujussuussaaq. Nuannaarutaajuaannarlutimmi ineriartorniassagaluarput taamaattuullutillu inersimasunngorniassallutik. Tunngaviliiniarneq eqqarsaatigisariaqassaqaaq. Tassani equngasoqarsimassappat alliartornerulernerini kukkuneri ersarissiartuinnalissapput. Naak aamma kikkunnit ikinnguteqarnerat sunniuteqanngitsoortussaanngikkaluartoq tamannalu utoqqatsissutiginiarniarneqartaraluartoq taamaattoq tunngavik ajorpat pisuussut anneq angajoqqaasut naammatassarinngitsoornavianngilaat. Tassalu suliariniagaq pissusissaminnut inerneqarsinnaajunnaassaaq. Ilumut tamakku ilaanngitsoortussaanngillat, Johannes paasinilersutut nipikitsuliorpoq. Allatorluinnaq inuuneqalerneq tamakkununngattaaq pissuteqartassaaq. Tamannaannaassanngilarluunniit angajoqqaasut tamarmik pitsassuarnik qitornaqarusuttaraluassapput, ilarpassuili eqqarsaatigisaasoq uniorluinnarlugu inerittarput aliasuutaalersarlutillu. Soormi taamaalisarpat? Johannes aperivoq. Asukiarluinnaq. Ilinnuinnarli manna oqaatigisinnaavara. Angajoqqaasut illumi inooqatigiinnerminni qanoq iliortarneri meeqqat isiginerini naammassineqartartut sunniuteqarnerpaanut ilaanngitsoornavianngillat. Isigisat taamaappata isigisut taamaalissapput. Oqaatsit aniatittakkat qanoq ittuuppata tusaasut taamaattunik aniatitassamaataqalissapput. Takutitat isit iluinut toqqorterneqarpata tusaatitat uummammut siaruarterneqassapput. Taamaassappullumi ila uagukassaat. Massakkut nukappiatoqqanik taaneqallattaalereerpugut. Tassami allanut naleqqiilluta nuliaqarluta qitornaqalereersimasariaqaraluaratta qanorli allanngortigissaagut. Qularnanngeqaarmi piaartumilli eqqarsaatissarsiortarlutalu paasinnaanngisatsinnik neriortorniaqqissaartarsimagutta ornigassatta ilapaleriussui ikaartarfiliorarsimassavagut. Jensi qungujuppoq. Naleritsassimaarpasillunilu aappi sikimmallattaarfigeqattaarlugu. Sikaritsit kaasarfimminit ammuppai aappilu inoorsaarfigalugu. Tusarnaareerparput atuagaq nangeqattaartoq Jensi immikkoortuisa arfineq-pingajuat. Atuagaq sorsunnersuup kingulliup nalaani pisimasunik tunngaveqarpoq. Oqaluttuarineqartullu annersaa Ammassalimmi eqqaanilu pisimasuutitaalluni ilamerngalu Københavnimi. Atuakkiortoq Villads Villadsen, atuffassisuuvoq Aapia Abelsen,